Naku, sumobra sa streetball. Grabe yun. Yan sa yung dyan, ha? Sumobra sa streetball. Bintang-binta na yung sino sa akin. May lanon lang, bali wala. Pilit ka i-build. Sabi na hatak. Kontrolado talaga yung size. Ano ba ang dahil? Machine. Kisa, sigarilyo pala kayo, Beth? Yung mga naninigarilyo. Anak, salamat ka natin. Lady Cobra yan. Yun o. May baon ng pigtos. Yun na lang lang. Kung pala yun. BI packaging. Shade packaging. Aray ko. Aray ko! Napaligaw ng aray ko ang isang Lady Cobra. No. Yun na nun lang. Lady Cobra strikes. Ayan, pumabor na naman na yung Lady Cobra. Ayan. Ayan po ang Lady Cobra. Pag hindi, papa yun. Pag daw, di papa yun. O, score po natin 7-6 in favor of Shayna Sebar. Race 13 po yan ha. Race 7-6 po in favor of Shayna Sebar. Ayan, race 13 po yung mga kalaki dyan.
Tira, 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 tira. Tira, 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 Jones. Tira. Tira, Jones. Tira, tira. Tiro, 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 tiro. Tiro, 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 tiro. Ayan, 7-6 para Tiro, po tiro. mga boss. Oh, gamay na mga boss. Oh, tapos na po yung sumargo na po ah. Ayan. Tiro, tiro, tiro. 7-6 po yung score natin mga kalaki shots. Place to 13 po yan. Lamang po yung Lady Cobra. Dubling cam ganda mga flash ko yan. Cam. Trabaho mo. Ayan po ha. Rock number 14. Ay, sobrang ganda. Ayan, sobrang ganda. Ikaw yan. Sumobra talaga yung ganda. Sabi ni Lady Cobra. Facebook mo sa o YouTube. YouTube o Facebook. Sa Facebook. Kuan, Lucky Shots. Ay, nakasin. YouTube sir, mas pinaw sir. YouTube, mas pinaw kayo. Na-score daan. Na-score board daan sa YouTube. Screen. Kahon ram. Billiard. Lucky Shots. Kana. Ah, Kana ka. Ato taas. asa. Lucky Shots. Photography. Kana kato kana yung kita. I-search kana na kana. Kana boss. Ang YouTube na ko parehara ngalan, pero capital letter lang tanan. Oh, medyo mura siya ga. Anak. Anak. Salaboy eh. Santa man talaga. Yeah.
Pakiting na. Diyan ang butuan. Direct na, sangko. Aray ko. Nako. Yun lang talaga. Ayan o. Nako, sumablay. Sa 8 na naman ha. Sa 8 na naman. Kanina 8 rin yan. Grabe, ayan. Isang beses talaga. Parang unlucky siya sa number 8. Ayan. Kulay ng suot ni Lady Cobra. Black. Ayan po. Ayan. Nako. Parang nag-aabang lang. Inabangan lang talaga yung dyan. Ayan po. Ayan, Lady Cobra. Aray ko talaga. Ako, napathank you na talaga. Napathank you na talaga. Lady Cobra yan. Score pa talaga. Wala man ako ng dalawa yung Lady Cobra. Sumablay pa rin sa 8. Sa 8 pa rin sumablay. 3 beses ako sumablay sa 8. Ayan, inabangan na po siya.